Byenveni dan topik konversasyon. Resaman, nou'n tande ki Lofis Imigrasyon in entrodwir en nouvo paspor isi Sesel, e byensir nou koz lo paspor biometrik. Alors, kwa sa paspor, akoz sa sanzman? Ozordi dan topik konversasyon, nou pou al en pti pe pli fonde, nou ganny bann pti plis lenformasyon lo la. E sa ki'n zwenn mwan ozordi, se byensir Sef Imigrasyon, Madanm Erica Dufresne, ki'n zwenn mwan pour li koz en pti pe, donn plis detay, plis lenformasyon piblik Seselwa konsernan sa paspor biometrik ki nou pe koz lo la. Alor, Sesel, parey labitid, form parti nou konversasyon la bomaten, koz avek nou, kestyon, sizesyon ki ou annan, e Madanm Dufresne ki'n zwenn mwan la, i a kapab reponn tou zot kestyon e fer zot konfortab pour topik konversasyon. Madanm Dufresne, bonzour. Bonzour, Carol. Konman sa va? Byen, mersi, ou menm? Byen, mersi. Pa'n ganny lapli bomaten ak sa letan? Non, pa vreman. Pa vreman. Lapli pa'n tonbe, pa'n fer dega dan border? A, dan mon kote laba, Beau Vallon, non. Napa ditou? Non, napa ditou. Tou keksoz byen menm. In tonm for, me selman pa'n fer gran dega. Pa'n fer plis ki sa. Ou en dimoun granmaten? Yes, I am. OK, ou en dimoun lev granmaten, pa en problenm pour lev granmaten. I pa en problenm, non, pa vreman. Ou'n leve, sa ve dir. Yes. Madanm Dufresne, zisteman, parey mon'n dir resaman, nou'n tann Lofis Imigrasyon in anons lentrodiksyon paspor biometrik isi Sesel, zisteman, se sa ki ou la ozordi, pour nou ganny en pti pe plis lenformasyon, bann lenformasyon pli profon, nou kapab dir pli fonde regarding sa. E petet nou konmans avek li, li menm, ki sa ve dir sa paspor biometrik? Bon, mon krwar tou dimoun i konnen kwa en paspor. En paspor i en dokiman ki, anfet, allow ou pour kapab vwayaze. Me paspor biometrik, li, i al en pe an plis, li, en. I en dokiman ki annan bokou plis bann, sa ki nou dir bann security features ladan ki protez sa paspor, me anmenmtan i annan en microchip ki li ganny mete dan sa paspor, e dan sa microchip la, i annan tou bann detay sa dimoun ki annan sa paspor. Savedir, pour nou, sa paspor Sesel, i annan ou fingerprint, i annan ou figir, savedir ou facial recognition. Apre, i annan ou digital signature ki ou'n fer ler ou'n vin fer enrollment kot nou, tousala i ganny mete dan sa microchip. Savedir, sa i sekiriz ou bann detay, e ler ou pou pas kot nenport border control, zot pou verifye sa dokiman, zot pou verifye ou, zot pou konnen you are the rightful owner of sa passport. Ki diferans i annan ant sa paspor ordiner ki nou pe servi la an se moman avek sa enn ki biometrik? Bon, premye keksoz i sa microchip, akoz dan sa vye paspor ki nou ti annan avan, li ti napa, i ti annan sa ki nou apel en MRZ, en machine readable zone, ki ti annan bann detay ladan lo sa dimoun, me ti napa sa microchip spesifikman. Me selman, mon bezwen dir, sa lot paspor osi, i ti ase for li, en. I ti ase for. Wi, i ti annan ase bann features sekirite ladan ki ti rann li for. Akoz si ou realize, nou paspor ti 28yenm mondyal, so i ti ase for, mon kapab dir. I tre o, sa ve dir. Wi, me la nou'n fer en paspor ki vreman, vreman for menm li, sa enn. Sa enn, mon krwar nou pou dan premye 10. Dakor. Me akoz ki nou bezwen, apard sa microchip, konpare avek sa enn ki nou ti 28yenm, nou paspor normal, akoz ki nou bezwen fer sa sanzman, konmsi nou pe fer? Eski i rekomandab? Wi, i rekomandab par ICAO, ki tou pei, anfet, i entrodwir paspor biometrik, akoz, premyerman, i pou seamless travel. I fer vwayaz en pe pli fasil pour dimoun cross bann borders avek en paspor biometrik ki en paspor MRZ. Akoz ou bann detay i ganny verifye pli fasilman ki avek sa paspor MRZ ki nou ti annan. Sa ve dir, ou pe dir mwan, i en lavantaz pour napa konplikasyon? Wi, wi, i en gran lavantaz, wi. I fer i annan mwens konplikasyon ler ou vwayaze. E parey nou kapab konstate, Prezidan Larepiblik ti premye dimoun pour ganny son paspor biometrik, ki zot ti hand over avek li, ki son bann reaksyon? Bon, i ti vreman enpresyonnen, e tre kontan. Annefe, i ti enpresyonnen, menm dan bann staz ler nou ti pe travay lo pour fer sa paspor. Nou ti bezwen fer entrodwir avek Cabinet of Ministers bann features ki nou ti anvi enplimant dan sa nouvo paspor, e zot deza, zot ti enpresyonnen. Wi. E zour ki nou ti finalman donn li enn sa paspor, i ti vreman, vreman kontan ki finalman Sesel nou'n kapab anbark dan paspor biometrik. Paspor biometrik. Eski tou dimoun piblik Sesel antye la, nou kapab dir, pou bezwen hold enn sa paspor, pou bezwen annan enn sa paspor? Wi, nou pou bezwen, akoz nou'n fini avek sa paspor avan. Me selman, bann dimoun ki deza annan sa paspor, sa vye paspor ki ankor valid, zot pou kontinyen kapab servi li ziska ler i fini son letan. Ziska ler i expire, parey nou dir la. Wi, ziska ler i expire. An se moman, bann dernyen paspor ki nou'n issue lo sa vye versyon, i pou fini an 2027. Zot dernyen expiring date, savedir piblik i annan pour sa, ziska sa lannen, ziska an 2027 pour kontinyen servi sa paspor, ziska ler evantyelman nou phase out. I phase out. Wi. Me selman, nou'n konmans en legzersis akoz nou'n met Desanm 2023, dernyen dat pour vye paspor diplomatik avek ofisyel. Savedir by le 31 Desanm 2023, tou dimoun ki ti annan paspor biometrik e ofisyel, i pou'n deza ganny sa paspor biometrik. Wi. Pour bann paspor ki expire, bann paspor normal ki nou pe dir la, ki parey dernyen dat i 2027, parey ou dir, me selman letan ou pe antre sorti dan pei, petet bann dimoun ki fer bann frequent travellers, zot paspor pe expire 2027. I pa pou vin en konfrontasyon, me en konplikasyon akoz Sesel i annan paspor biometrik, selman ou vini avek sa enn depi avan, i pa pou vin en problenm? Non, non, i pa pou vin en problenm li. Akoz tou pei ki lans dan paspor biometrik, ou bezwen annan en lenstans ki ou pou annan de paspor ki pe ansanm, ki pe run parallel, ou kapab dir ansanm. Akoz ou pa kapab cut off en paspor pour al direk al lo lot. Akoz ou bezwen annan lenstans kot sa enn paspor, vye paspor ki ou ti annan, li ankor valid. Savedir sa i normal sa, i en prosesis normal. Normal. Yes. Savedir evantyelman sa vye paspor ki nou pe dir la, by 2027, i pe ganny retire net an sirkilasyon. Wi. Wi. Anfet, parey mon krwar tou piblik i konnen, nou de printers ki ti pe print sa vye paspor, in fini, son lifespan in fini expire. Annan nouvo. Wi. E sa pour sa rezon ki nou'n, mon kapab dir, pour nou, ler nou'n kapab lans sa paspor biometrik, konmsi in tir en gro pwa lo nou zepol. Konmsi en relief. I en relief, wi. I en relief. But eski sa paspor li, i pou kout parey sa, parey paspor normal, nou ranpli nou form, nou al tir nou portre, nou pey 750 roupi. Eski menm prosedir? Non, prosedir in sanze, me son pri reste parey. Prosedir parey vye paspor, ou ti bezwen ganny en form, al ranpli, al rod en dimoun ki'n konn ou dezan ou plis, pour al fer ou counter signature, what not. La, sa bann keksoz in fini la. Pou napa sa ankor? I nepli annan sa. Si ou anvi fer en paspor biometrik, ou pou bezwen vin kot imigrasyon avek ou dokiman ki prouve ou en Seselwa, byensir. Pour en nouvo dimoun, i pou bezwen son bann sertifika nesans ki prouve i en Seselwa avek son kart idantite. Pour en dimoun li ki deza annan en paspor, li i a vin avek son paspor, avek son kart idantite. La i vin kot imigrasyon, nou verifye son bann dokiman, si sa dimoun vre, i eligible pour li ganny en paspor, la nou fer li al kot cashier, i fer son peyman, apre i ganny dirize dan sa ki nou apel en enrollment station. Sa i premye faz sa. La kot ou bann portre, tou bann keksoz i ganny pran avek ou, bann detay biometrik. Sa zofisye imigrasyon ki ateste pour dir sa dimoun ki'n vin devan mwan pour li fer son enrollment, li menm vre, sa vre dimoun ki mon pe pran son portre. Koumsa ki, akoz ou bezwen fer sir lo, Sesel, sa keksoz i pa vreman alarman, me dan bann lezot pei, i annan sa ki nou apel identity theft. Kot dimoun i vol idantite son prosen. Yes. E nou, nou bezwen touzour reste vizilan, pour ki sa dimoun ki vin devan nou, li menm li sa dimoun ki nou pe tir son bann detay pour nou fer en paspor biometrik avek. E pli gran lavantaz ek sa paspor biometrik, ou detay i sorti direk lo NPDIS li. I sa, i National Population Database. Nou tap, konman ou asize, premye keksoz ki nou, sa zofisye enrollment pou fer, i pou tap ou nimero idantite nasyonal. La tou detay i monte. From bann detay ki'n ganny pran, ki'n fer ou ID avek. I pou mont ou non, ou sinyatir, tou keksoz. Si i annan lenformasyon adisyonnel, parey si ou'n sanz ou non, what not, ou ID in sanze, i pa parey ki lo sa NPDIS, ou vin ek en lot nimero ID, par egzanp, la ou ganny dirize. E sa i pli gran lavantaz pour imigrasyon, nou dan en one-stop shop, nou. Ou pa dir sa menm, tou zafer under one roof. Tou zafer i la menm. So, si i annan en pti fot lo ou ID card, ki pou portray dan ou lenformasyon ki'n ganny extract from NPDIS, ou ganny dirize direkteman kot ID unit, la ou al rektifye sa problenm. E apre ki ou bann detay in ganny pran, sa zofisye, par egzanp, pou premyerman pran ou 10 ledwa, ou fingerprint avek ou de thumb, i pou tir ou portre, apre i pou fer ou siny lo en signature pad, pour li pran ou digital signature, tousala i antre lo en sistenm elektronik. Tou keksoz i fer elektronikman. E i pou donn ou en dokiman osi pour sinyen, pour dir ou agree pour dir ou detay i ganny pran. Sa pour adilt sa, en. Pour zanfan anba 12 an, nou pa pran tou detay biometrik, nou zis tir zot portre. Zot bezwen konsantman paran, zot? Wi, byensir. Sa paran i bezwen donn son konsantman, akoz sa paran i bezwen vin ek son zanfan, en. Tou zanfan anba 18 an i bezwen konsantman paran, e sa paran i bezwen vin ek sa zanfan pour li kapab fer sa paspor. Ou rapel lontan, letan en paran pe bezwen vwayaze avek zanfan dan mwan, avek zanfan ne, bezwen, i pran, dan nou paspor lontan, nou ti met sa pti, parey nou dir, sa pti babal lo paspor sa paran. Avek sa paspor biometrik i pou leka? Non, non. Me menm sa vye paspor, ou pa ti kapab fer sa. Akoz depi 2004 ki nou'n antre lo sa paspor MRZ la. Paspor MRZ, i lir zis sa biodata page. I pa lir bann lezot endorsement ki ou fer adisyonnel lo sa paspor. E sanmenm sa, depi 2004 ki nou'n lans MRZ passport, menm zanfan i bezwen annan son prop paspor. E sa i pareyman avek sa paspor biometrik. Zanfan i annan son prop paspor, adilt son prop paspor. Be it 0 months, 12 months. Wi, yes. Prop paspor. Wi, wi. E zanfan pti baba, i en challenge, obviously, pour ou tir son portre. Mon pe dir pa tir portre la. Wi, me selman nou kapab fer li, en. Zot kapab fer li. Nou kapab fer li. Sa zanfan i ava asiz lo son paran, nou vir figir, e nou kapab fer li. Menm nou, si nou fer, nou kapab fer enn, de trials, me at the end of the day, nou bezwen ganny li. Wi, nou ganny li. Madanm Dufresne, tou sa prosedir ki ou'n eksplike dan moman zot vin andan dan imigrasyon, under one roof, tou zafer i la, nou pe koz son dirasyon, kantite letan avan ler ou kapab issue en dimoun avek sa paspor? OK. Carol, ler ou'n fini fer sa bann prosedir pour enrollment la, la nou al lo dezyenm faz la. La prezan, sa ki nou apel personalization la. Nou al prodwi sa paspor. Tou lenformasyon ki ou'n donnen kot enrollment, i ganny capture lo nou sistenm, parey mon'n eksplike, e la i al direkteman dan seksyon paspor. La zot i al fer en dezyenm verifikasyon. La nou al get prezan bann alerts. Si napa okenn keksoz ki pou anpes ou vwayaze, ouswa en paran, en zanfan, si drwa sa paran pa'n ganny restrikte lo sa zanfan, sa zanfan i dan en court order tribinal ki anpes sa zanfan travel, tousala nou verifye. Ler keksoz i, green light i ganny donnen pour nou kapab fer sa paspor, validasyon i ganny fer, la ki nou al lo printer, e la sa paspor i ganny print. I merveye pour vwar konbyen paspor biometrik i ganny printed, en. Konmsi i gou gete. Ah, move, move. I gou gete. Akoz i fer laser printing, e ou pe vwar konman sa paspor pe ganny printed. E sa i fer within seconds, en. Wi. Me selman nou donn nou time frame pour nou delivre sa paspor, 72 er. 72 er tan. Wi, akoz sa i donn back office letan pour fer tou sa verifikasyon, tou sa due diligence ki merit ganny fer lo en paspor. Byensir, dernyen, sa vye paspor ki nou ti annan avan, nou ti fer li anba 24 er, e sa ti met bokou presyon lo seksyon paspor, wi. Akoz mazinen, Carol, imigrasyon pa ouver 24 er li. Exactly. Nou ouver zis 8 er tan. E ler ou pe koz 24 er, i plis ki en zour. Si ou mazin 8 er tan, imigrasyon i ouver dan lazournen. Ou vwar? So, i ti annan bokou presyon lo staff pour delivre sa paspor dan sa dele letan. E la sa 72 er, i donn zot letan pour respire. Zot soulaze, ou kapab dir. Wi, zot soulaze. Akoz ou rapel lontan paspor, 3, 4 semenn, ou ti ganny paspor. Byensir, byen avan, wi, nou, ki ti en time frame ase normal. Wi, menm en semenn nou'n ale, nou issue paspor. Me apre, nou'n vwar pour dir nou ti kapab delivre en pe pli vitman, pour nou satisfer nou piblik, e nou'n donn sa garanti ki nou kapab fer li. Me selman, in kout nou bokou, e sirtou dan bann lenstans ki ou annan staff shortage, ki en staff i tonm malad, or en keksoz i arive. Parey letan COVID, ti en gro challenge pour nou, en. Kot staff ti dan COVID, work from home. Pe work from home, e still nou ti bezwen pe delivre. lo paspor, i ti en gro challenge. E sa, konmsi, 72 er, mon krwar, i ase en relief, i en soulazman. En soulazman pour staff kapab delivre. Depi ler zot in entrodwir sa avek piblik Seselwa, mon mazinen i annan en bon pe ki'n deza fini ganny pour zot, ki reaksyon deor? Ki zot pe dir? Bon, bokou reaksyon pozitiv, mon kapab dir. Bann dimoun in vwar en zoli paspor ki kapab, mon kapab dir, i reprezant nou. Sa ki nou ete. En, dan sa paspor, nou'n met nou bann leritaz kiltirel, nasyonal, byensir. Sa ki pour nou. Sa ki nou ete, i reprezant sa ki nou ete, konman en pep. Nou'n met nou bann World Heritage Sites ki nou annan, nou bann aki, ou kapab dir. E in ganny byen aksepte. Byensir, i annan keksoz ki en dimoun, en simple person pa pou vwar. Akoz i annan features ki ou mete dan paspor ki vizib, i annan ki envizib. Envizib. Wi. Sa ki envizib, i pour border control, sekirite, imigrasyon, vwar li. Akoz la ou bezwen en lenstriman plis pour vwar. Akoz par egzanp, dan nou paspor la, i annan en kantite nanotext. Sa ki ou dir bann pti, pti text ki ou pa pou vwar ek ou lizye. Petet ou servi en magnifying glass pour vwar. E i annan osi lezot features ki ou pa pou vwar i egziste, me selman i la. Wi. I annan ki ou pou kapab touse, si ou konnen kote i ete, ou kapab touse ek ou ledwa, ou pou santi li. Me i annan ki ou pa pou vwar ditou. E sa i ler ou pe pas imigrasyon, en zofisye imigrasyon pe fer son verifikasyon, ki li zis li ki pou konnen, zis li ki pou vwar. Parey i annan en zoli portre Moutia. Wi. Yes. Si mon get ek mon lizye, mon pa pou vwar. Ou pa pou vwar. Me selman i la. E sa desen nou ti travay byen for avek Departman Kiltir pour nou kapab met li, akoz nou ti anvi met sa, met Moutia dan nou paspor. Yes, form parti sa konteni paspor, konmsi. Wi, wi. E nou ti fer travay entans ek Kiltir, nou'n go back and forth, back and forth, konmsi zanmen Kiltir ti satisfe, akoz i annan keksoz spesifik ki ou bezwen inik ek Moutia, ou kapab dir. Ki ou bezwen fer sir ki ou ganny capture li byen, parey bann zip, dimoun ki dans Moutia, zip i bezwen pa anba zenou. Wi, sa ki pour nou, pa laba anba, pa bann tro gran osi. Wi, bann msye, se fodre annan sakenn son trakabwa ki'n trouse anba, sa dife i bezwen en kalite fason, fason vire, sa tanbourye, what not, nou bezwen fer sir tou sa pti detay i ganny pran an konsiderasyon. Wi, wi. So, mon kapab dir, mon byen satisfe ki mannyer in sorti. Sa supplier in fer en louvraz merveye. E mon ti menm ganny sans vizit zot studio. Wi. Kot zot ti fer bann graphic design pour sa paspor. Ou pa pou le krwar, Carol, tou sa paspor ki sa supplier i fer, e sa supplier i konmsi renonmen pour fer paspor aletranze, partou dan lemonn, zis kat dimoun ki fer, ki graphic design, tou sa paspor ki zot fer. Zis kat dimoun? Kat dimoun. Zis kat graphic designer? Yes, four graphic designers. Me zot pa dormi? Me zot travay, e konmsi sa travay ki zot fer, i konmsi i merveye, en. Sometimes less is more. Yeah. Parey nou dir. Egzakteman. E zisteman, nou'n koz vizib e envizib, i annan dimoun ki pe text nou, ki dir bonzour all, bonzour osi. I dir, dir Madanm Dufrene, eksplik byen pour piblik ki mannyer zot met sa microchip dan sa nouvo paspor. Madanm Dufrene i tre konfidan, felisitasyon. Me si mon pa danser Moutia, akoz fodre met sa lo mon paspor. OK. OK. OK, nou a pran premye bout. Ki mannyer zot met sa microchip dan sa nouvo paspor? Wi. Vi ki nou'n koz vizib e envizib. Carol, annefe, sa microchip i vin deza dan sa booklet li, en. Ler sa booklet i vini, ki pa ankor ganny personalize, so napa okenn lenformasyon ladan pour sa dimoun ki ou pe donn li sa paspor. Me selman sa microchip i ladan. Ler ou pe fer sa prosedir personalizasyon la, premye keksoz ki sa printer i fer, i personalize sa microchip. La ou detay sa dimoun ki ou pe donn sa paspor, i ganny antre dan sa microchip. Apre, dezyenm letap, la i a fer personalizasyon sa bio page. Wi. Vwala, Madanm Dufrene in reponn nou, e enn bann dimoun Praslin la dir ki pe text nou osi, i dir bonzour bann madanm, bonzour osi, i dir eski lofis Praslin ek La Digue pe osi fer sa paspor? Non. Pour Praslin, La Digue. Ki pour Praslin, La Digue ki nou annan i enrollment stations. Praslin nou annan en stasyon enrollment ki bann dimoun Praslin, menm La Digue i kapab servi. Me adisyonnelman, nou osi annan en mobile unit. Sa i pour nou servi pour bann dimoun ki, par egzanp, pour en rezon ou en lot, pa kapab deplase pour vin kot sa enrollment station Praslin. Parey bann dimoun ki malad, ki annan en serten dezabilite, en dimoun ki en pe aze, la zot, manm piblik i annan pour call lofis Praslin, e sa laranzman i ganny fer. E tou le Zedi, i annan en zofisye imigrasyon ki normalman i vin La Digue pour vin pran, pour vin fer kart idantite. E la, lontan i ti vin avek zis en briefcase pour kart idantite, la i vin ek de prezan. Ki enn i pour fer enrollment, e lot i fer kart idantite. Wi. E sa i parey pour Mahé, Carole, en. Mahé osi nou annan sa mobile unit. E sa nou'n konmans servi li depi komansman, en. Nou'n al fer bann enrollment kot bann lakour, bann dimoun ki en rezon ou en lot pa kapab deplase pour vin kot imigrasyon. Nou annan osi en mobile enrollment unit kot Departman Foreign Affairs. E li pour ganny servi pour fer bann paspor, pour fer enrollment pour bann dimoun ki annan paspor diplomatik, ouswa ki annan paspor ofisyel. La zot al laba pour fer zot paspor. Me selman, pour fer prodiksyon sa paspor, i fer zis Mahé. Wi. Savedir tou detay i vin lo online, lo nou sistenm, e la sa paspor i ganny process. Yes. Vwala. Byen detaye pour ou larepons ki ou ti pe rode. Apre, i annan sa lot bout ki bomaten dan mon entrodiksyon, mon ti pe dir, e ki lamazorite piblik ti pe demande bann dimoun ki pe viv aletranze prezan, ki pou bezwen renouvle zot paspor, zot. Eski zot pou bezwen vin Sesel, ki mannyer zot pou fer zot? Wi, Carole. Zot pou bezwen desann? Zot pou bezwen desann. Avek sa paspor ki zot annan la, ki zot pe hold. Avek sa prosedir pour ganny paspor biometrik, ou bezwen fizikman vin Sesel pour vin fer. En? Sa i sa opsyon ki nou annan la. Akoz si ou pe gete, ler ou konmanse, ou napa okenn database lo detay biometrik personn. La ki prezan ou bezwen al build up ou database. Savedir tou dimoun pou bezwen desann. E sa i parey pour tou pei ki lans paspor biometrik. I pa en keksoz ki zis Sesel pe fer sa, en. Tou pei ki komansman in lans paspor biometrik, tou son dimoun in bezwen vini fizikman dan sa pei pour fer paspor. E pli tar, nou kapab konsidere pour annan lezot opsyon, me sa pou vin pli tar. Pour komansman la, zot pou bezwen desann. Tou dimoun pou bezwen desann. Enkli bann etidyan ki pe etidye aletranze. Enkli bann etidyan. Me selman ki nou pe fer la, nou'n konmans en travay pour nou idantifye ki kantite etidyan nou annan aletranze ki paspor pe expire. Nou konnen pour dir Malezi, nou annan en bon pe etidyan. Lamazorite, mon krwar, laba. Wi, ki zot, menm si zot paspor pa ankor expire, me selman zot bezwen annan en paspor avek zot a tou lenstan. Wi, wi. E sa pour nou i en challenge e nou pe asize pour nou reflesir lo ki fason nou kapab asiste sa bann etidyan pour kapab ganny en paspor biometrik. E sa, ofiramezir ki keksoz i, nou kapab ganny en solisyon, sa pou ganny anonse. Wi. Petet mon pou al pli lwen, mon pou demann akoz pa ganny fer kot bann lanbasad pour bann dimoun ki deor. Vi ki nou annan lanbasad partou. Wi. Me Carole, pour fer sa, ou pou bezwen premyerman annan sa lenfrastriktir ki ou'n met an plas dan bann lanbasad. Ou pou bezwen annan en enrollment station ki ou'n mete dan bann lanbasad ki kle. Akoz ou bezwen konnen ki pei ki diaspora Sesel i annan plis. E la ki ou a kapab plas ou bann enrollment stations, e ou pou bezwen annan en bidze pour fer li sa, Carole. Pa pti git larzan nou pe koze la. Pa pti git larzan sa. Akoz ou pou bezwen annan en zofisye imigrasyon ki pou bezwen deplase, posibleman enn a de fwa par lannen, pour li al dan sa bann lanbasad spesifik, al pran sa bann lenformasyon, al fer sa enrollment, pour li kapab desann Sesel. E ou pou bezwen annan en online service, akoz ki mannyer peyman pou ganny fer. Vwala, ou pou bezwen annan, tousala pou bezwen an plas, sa bann lozistik pour nou kapab lans li. Se menm sa ki nou dir, pli tar, sa i pou kapab ganny entrodwir, me la an se moman, i koumsa. Selman i an diskisyon. Wi, i an diskisyon, wi. Diskisyon. Bann dimoun ki pe text nou, i dir, bonzour Sesel, bonzour osi. I dir, demann Miss, pour marmay ki ID napa portre pour fer paspor, ki zot pe fer? Nou pa bann pti kart ble konmela. Non, sa pa neseser, pa neseser sa. Akoz ou kart idantite, i kapab annan ou portre, ou napa portre pour bann zanfan, i still ganny aksepte pour fer paspor. Wi. Vwala. Vwala larepons. Mon pa konnen si sa en kestyon i pou dan ou zirisdiksyon, si ou pou kapab, oubyen dan ou portfolio pou kapab reponn, etan donnen ki ou kot imigrasyon. E mon krwar, mon plis ki krwar Civil Status, nou a gete si Madanm Dufresne i kapab reponn. I dir, morning all, morning, i dir, eski zot pa pe mazin met sa microchip dan nouvo kart idantite? That could be a good idea. Sa osi pou ganny pli tar, piblik pou ganny enformen. Akoz sa i en lot faz ki nou pou evantyelman al ladan. Me selman nou, nou pe fer keksoz alanvers, Carol. Normalman, lamazorite pei ki'n fer paspor biometrik la, in fer ID avan, biometric ID cards avan, apre in lans paspor biometrik. Nou, nou fer li alanvers, me i still konmans ek paspor zot. Wi, nou, nou konmans direk ek paspor akoz i ti pli imedya pour nou sort out sa problenm ki nou ti annan. Me selman evantyelman nou pou ale dan sa, dan biometric ID cards. Wi. E posibleman i pli boner ki zot pe ekspekte. Pe ekspekte. Yes. Savedir nou pou zis atann lofis limigrasyon, me selman parey in dir, i an diskisyon, me selman zot in konmans ek paspor avan, apre pou al lo ID, apre i a gete kot microchip i antre. Si mon pran en lot text ki dir, bonzour Miss Carol ek sa madanm, bonzour osi. I dir, eski nou pou bezwen still ranpli sa form? Carol, mon'n eksplike, napa form. Mon pa konnen si ou fek zwenn nou. Ou fek zwenn nou petet. Napa form anymore. Zis zot vin zot menm fizikman avek zot detay idantite. Si ou annan deza annan en paspor, en vye paspor, ou vin ek sa paspor. Si prezan i annan detay adisyonnel, ou vin avek. Par egzanp, si par egzanp mon deza annan en paspor, me selman mon fek marye. La, byensir, ou pou bezwen vin avek mon sertifika maryaz, ki prouve mon'n sanz mon sinyatir, mon pou bezwen vin avek mon kart idantite nasyonal, e sa bann, avek bann sertifika nesans, si ou pe fer premye fwa. Me si ou'n deza annan en paspor, tou detay i ankor parey, ou annan zis pou vin avek, napa sanzman, zis kart idantite avek sa paspor. Wi, egzakteman. Vwala, pli bon leksplikasyon ki annan. Bonzour medam, bonzour osi. Bonzour. I dir, mon kontan ki bann dimoun pe ganny en pli bon leksplikasyon, akoz mwan mon ti bezwen retourn de fwa, akoz leksplikasyon pa ti kler, e msye ti dir mwan li ti al senk fwa, e la la, en konpliman ki ou'n vin la, ki dimoun pe apresye, ki ou pe donn sa bon lenformasyon, parey nou dir, nou'n al pli profon, nou'n anmenn imigrasyon pour nou ganny plis lenformasyon, e la i en konpliman, i dir akoz oparavan, i pa ti kler, zot ti pe tant pour fer va-et-vient kot lofis imigrasyon. E msye, ou apresye nou topik konversasyon. Mersi bokou. Mon kontinyen lo text. Good morning. Congratulations to Mrs Dufresne and your team for the hard work you all have put into the new passport. Now update the services immigration is providing. You can do it. Mersi. Update the services. Wi, wi. An menm tan, konpliman. Wi. E sa nou pou fer, as per nou strategic plan ki'n etale pour ziska 2025, i annan nouvo konponan ki pou vin imigrasyon. Akoz nou le draw ek sa gran laliny dimoun ki vin pey en senp keksoz parey. Toulezour i annan sa laliny, en? Toulezour i annan laliny kot imigrasyon pour vin pey permi. Fer, parey nou dir lake serpan, en? Wi, wi, i annan son zour, en, i annan son zour, i annan bokou dimoun. E par lans nou bann servis online. Akoz en dimoun pou bezwen vin kot nou, pour vin zis soumet en laplikasyon, ki i kapab fer li online. Apre, verifikasyon i ganny fer, ou zis fer ou online payment as well. E zis ou vin kot imigrasyon zis en fwa pour vin anmas ou dokiman. Tou sa bann keksoz nou pou pran an kont lannen prosenn, ler nou pe travay lo nou bann lobzektif ki nou anvi atenn, yes. Zot lofis imigrasyon pe travay, la nou war premye paspor biometrik pour ariv kart idantite, la i pe dir lannen prosenn, ta keksoz pour annan, pe zis reste vizilan, reste alekout. Bonzour Carol ek sa madanm, zis konfirm ek sa madanm si ler pour renouvle ou pou bezwen ranpli en form. Non, sa enn osi, mon krwar ou fek zwenn nou akoz ti annan sa kestyon ki'n vini, Jerley, petet pour en dernyen fwa, Madanm Dufresne a zis dir nou, Non, ou pa pe bezwen ranpli form. Non, napa okenn form. No more forms. No more forms. Sa i vedir in tir sa bann form kot zot lofis la? Non, i ankor annan. I ankor annan form ki nou pa ankor tire. Me selman napa okenn form pour ranpli. Evantyelman, menm lo nou website, nou pou bezwen tire sa bann form, wi. Selman nou pe, le moman ki nou nouvo Passport Act i vin an viger, la nou pou tir tou keksoz ki pa neseser annan konsernan paspor. Paspor. Wi. En lot teks ki dir, bonzour Sesel, bonzour osi. I dir, si paspor i perdi or misplace, ki prosedir? I pou fer parey sa vye paspor. Savedir ou pou bezwen al fer deklarasyon kot lapolis, ouswa kot en misyon Sesel, si ou overseas, en misyon Sesel aletranze. La ki zot pou bezwen donn ou, ler ou fer ou deklarasyon, zot pou donn ou sa kopi deklarasyon, e sa ki ou pou bezwen servi ler ou vini pour vin fer ou enrollment kot imigrasyon, pour demontre pour dir akoz sa paspor pa avek ou. La ou a demontre pour dir ou paspor in perdi avek sa deklarasyon ki ou'n fer, swa kot lapolis, ouswa kot sa misyon aletranze. Pour al pli profon, kot biro imigrasyon, once ki zot in konnen pour dir en paspor in perdi, ki zot fer zot? Nou, le moman ki ou'n deklare pour dir ou paspor in perdi, nou bezwen al lo sistenm, al cancel sa paspor. Cancel sa paspor, apre nou issue en let, e sa i al kot Interpol, ki nou pou met sa paspor lo zot lalis, pour an ka i annan nenport dimoun ki'n anmas ou paspor, swa ki'n vol ou paspor, ki pe servi sa paspor, la sa paspor in fini ganny deklare null and void. E letan nou pe koz paspor perdi, zisteman, avek sa enn biometrik ki nouvo, eski i fasil pour en dimoun vol paspor en dimoun avek sa nouvo sistenm la? Pour vole, wi, pour servi, difisil. Pa pou kapab servi. Difisil, difisil. Akoz sel fason pour li, sa dimoun kapab servi li, se i vin en imposter. Sa ki nou dir, la, ou ava lager ek ou lekor pour fer ou parey sa dimoun ki dan sa portre. Ou a bezwen al, mon pa konnen ki ou pou al fer, si ou pou al dye ou seve, what not. Me selman ou pou bezwen al fer keksoz an plis pour kapab vwayaz ek sa paspor. Me sa sinyatir pa fasil pour al fer. I pa fasil. E most of the time. Bezwen ganny masin osi, ha? Wi, sa imposter i ganny idantifye vitman. Akoz sanmenm sa microchip i enportan. Akoz ou portre i deza dan sa microchip li. Le moman ki ou pase, ou lenformasyon i pas dan en scanner, i ganny li, i pou vwar, be sa dimoun pa li, pa enn ki devan mwan. Ou war? Bonzour, approximately from the moment you enter immigration to start the process, how long does it take to complete the process because the line is too late? Nou'n koz en pti pe lo sa laliny ki deor, me selman parey Madanm Dufresne in dir ek letan, i pou amelyore, me selman letan li menm li, kekfwa ou'n fek zwenn nou osi, Madanm Dufresne in dir within 72 hours. 72 hours. Within 72 hours, ou kapab ganny issue avek ou nouvo paspor biometrik. Nou annan en pe text ozordi. I dir, morning all, sa paspor, eski i aplik zis pour Seselwa? What about etranze ki lo permanent permit ki pe viv Sesel? Non. Etranze ki, parey in dir, etranze. Sa dimoun ki lo en permanent residence permit, i pa en Seselwa li. I en etranze, me ki nou'n donn li drwa pour reste Sesel definitivman. I pa fer li vin en Seselwa. Savedir, tan ki i pa ankor ganny nasyonalite Seselwa, i pa kapab ganny en paspor Seselwa. Vwala ou larepons pour ou kestyon. En lot text ki dir, passport is still due for 5 years and 6 months before we still need to renew? Non, paspor i valid pour 10 an. 10 an, sa nouvo la. Paspor biometrik i valid pour 10 an. Selman zanfan ki li pa anba 12 an, ki son paspor li pour 5 an, e sa i pour rezon obvious ki zanfan son bann detay, zanfan ankor pe grandi, ankor pe devlope, son bann detay biometrik pe sanze. Sanmenm sa ki apre dan lenstan si ou war en zanfan, en pti baba, in fini vin adilt, figir in fini sanze, i ankor en pti portre pti baba. Wi. Prezan li zot paspor i pour 5 an. Apre paspor diplomatik e paspor ofisyel, li osi i valid zis pour 5 an. Vwala, en pti pe 10 an aprezan pour ou paspor biometrik, savedir ou ki dan lakour, ou ki pe regard nou la bomaten, ki pe ganny dekwa lenformasyon la, Madanm Dufresne vin ek en valiz lenformasyon la pour donn nou, savedir si ou pe regard ou paspor la an se moman ki nou pe koze, ou vwar li, swa in fek expire, swa in fini expire, zis ou pou bezwen desann laba kot biro limigrasyon. Eski zot bezwen met randevou, me desann fer laliny? Non, i pa, konman nou ouver la. Ler nou ti fek konmanse, le 16 Novanm, nou ti pe call dimoun par lapwentman, akoz nou ti annan en backlog. 500 e kek paspor ki ti kot nou pour nou deal avek. La nou ti bezwen fer sa nou priyorite, call sa bann dimoun ki zot in deza met zot laplikasyon kot nou. Se menm sa ki ou ti war en kantite dimoun ti desann. E sa bann letan nou ti bezwen menm travay Sanmdi. Wi, zis pour kapab clear sa backlog. Wi, nou bezwen, pour nou kapab clear sa backlog. Nou ti'n met en deadline pour dir within en semenn nou bezwen kapab clear sa backlog e nou'n kapab fer li, en. Nou'n kapab clear sa backlog. Apre en semenn, nou ti'n issue 789 paspor. So nou ti'n fini clear out sa backlog e menm pran bann emergencies ki ti pe vini. La keksoz i en pe pli pezib. Selman nou ankor pe still ganny dimoun ki pe vini, ki pe vwayaze. Zot pe vwayaze dan sa bann letan, ou konnen festive season, Seselwa i kontan, pe sot isi, pe sot laba. Wi, festive season, Seselwa i kontan vwayaze. So nou pe ganny sa bann dimoun plis ki pe vini. Apre nou annan enn de bann Seselwa ki pe reste aletranze, ki an se moman i dan vakans Sesel, zot in pran sa opsyon pour zot vini, vin fer zot paspor. Zot vini pour fer paspor. Eski zot lekspektasyon la avek festive season, dimoun pe fer va-et-vient, Seselwa aletranze pe vin Sesel, e annan Seselwa ki pe al fer Nwel de tou kote. E zot pe ekspekte en pe dimoun de kot zot lofis la? Wi, akoz tou lannen in parey, en. Akoz tou lannen nou bann peak seasons, ou kapab dir, i sa bann letan vakans, apre Nwel ek lannen, ki nou ganny bokou dimoun ki vin fer paspor. E menm depi komansman, en, Carol, en, depi Oktob, ou kapab dir, Out, wi, Out, Oktob, nou'n konmans ganny bon pe dimoun ki'n vin fer paspor an antisipasyon pour vakans. Manrmay pe al vakans pour vwayaze, wi. En lot text ki dir, "Bonzour, done my passport 3 months ago." Mon mazinen la i pe koz lo sa paspor normal ki nou annan. "Do I have to pay for the new passport again?" Non. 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 Bann dimoun ki'n deza met laplikasyon kot nou, ki ti peye pour zot ganny paspor, zot pa pe bezwen peye ankor. Nou zis nou migrate lo sa nouvo sistenm, nou transfer zot larzan from sa vye sistenm dan sa nouvo. Savedir ler zot vini selman, zot bezwen vin ek sa resi pour fer konnen pour dir Wi, zot bezwen vin avek zot resi pour prouve zot in fer zot peyman, akoz zot nimero resi i zis fer antre, ler zot fer zot enrollment, sa nimero resi nou fer antre dan nou sistenm. E pour ou ki pe demande konbyen paspor, Madanm Giffen in konfirmen, i ankor parey. I ankor parey, 750 roupi ou peye pour ou ganny ou paspor biometrik, parey avan. Lezot sanzman, se ki tou keksoz, it's under one roof. Tou keksoz i fer kot biro imigrasyon, pa bezwen en zour sot laba, pa ti porte, bezwen sot ranpli form, anmenn pour fer countersigning. Tousala prezan i tonm anba one roof. E annan dimoun ki pe dir, eski nou kapab dir e-passports? Yes. It is an e-passport, is it? E-passport, yes. Yes. Pour ou ki annan demann sa kestyon, it is an e-passport. Wi, pour ou ki ankor pe dir, ou fek zwenn nou, mon mazinen i ankor 750 roupi en paspor, menm si i annan sa sanzman paspor biometrik. I annan sa tranzisyon, sorti lo sa paspor pour al lo paspor nimerik, biometrik, parey nou dir, e i ankor 750 roupi. Nou'n koz lo vizibilite dan paspor, sa ki envizib, sa ki envizib, ou kapab vol sa paspor, me selman ou pa pou kapab fer forgery. Konnen i annan hackers all over the world. Konmela, ki mannyer zot lofis zot pe angaze, oubyen met plis zefor pour anpes sa arive ek sa nouvo paspor? Carol, sanmenm sa ou vwar toulezan en konponan nou training, nou bidze pour training la, nou train nou staff. Nou fek fer en training ankor la, e sa nou fer li toulezan sa, en. Posib i annan lenstans ki nou fer, se nou ganny lasistans avek Lanbasad de France, parey sa lannen, annan ler nou ganny avek British High Commission, ki bann zofisye imigrasyon, bann liaison officers, i vini from overseas, i vin donn sa training nou staff pour fer sir zot touzour azour bann nouvo devlopman lo fer fraudulent documents. Akoz la an se moman, paspor biometrik i en nouvo keksoz la, e i en keksoz ki pe devlope li, en, i pe devlop vit. Sirtou sa bann fason pour fer bann features pour counter sa bann dimoun ki fer bann fo dokiman. Yes, bann fraud ki ganny fer ek paspor. So, i lo nou konman en departman pour fer sir nou touzour azour ek sa bann nouvo devlopman, enn, E wi, frod i ganny fer dan paspor. E menm sa vye paspor ki nou ti annan, i annan en ta lenstans ke nou'n vwar, akoz nou bann counterpart aletranze i anvoy bann dokiman ki bann paspor Sesel ki'n ganny fer, wi, frod avek. Me pour nou, akoz nou en pti zirisdiksyon, i fasil pour nou detekte frod nou, en. Akoz nou sistenm, i annan zis en issuing authority Sesel pour paspor, e sa se Departman Imigrasyon. E i fasil, zis ou tap sa nimero paspor lo sistenm, i pou dir ou si sa paspor i en frod, i pa'n ganny issue par Departman Imigrasyon ouswa non. So i fasil, annan ler zot fer frod ek nou nimero idantite nasyonal, zis ou tap lo NPDIS, i pou dir ou, pou dir sa nimero idantite i en frod, e zis ou pou get sa paspor li menm. Ou pou kapab idantifye. Ou pou kapab idantifye pour dir sa paspor i fo. Nou dan nou bann mezir deteksyon ki nou fer, konman zofisye imigrasyon, nou servi bokou swa infrared, UV light, ouswa magnifying glass, ki nou verifye sa paspor, nou pou vwar si i en dokiman frod ouswa non. E nou'n fer sir pour dir nou staff airport in ganny sa bagaz neseser pour konpran tou bann security features ki ganny trouve dan nou paspor. E pareyman, nou'n travay avek Departman Foreign Affairs, kot nou'n anvoy nou bann specimen aletranze, kot tou nou bann misyon ki nou annan aletranze, pour fer sir zot konpran, fer zot konnen pour dir nou'n embark lo sa paspor an premye lye, apre pour fer zot konn enn de sa bann features. Pa bokou, enn de sa bann main features ki annan dan sa nouvo paspor. En kestyon ki mon anvi, avan nou konklir, i enteresan, i dir, "Hi madam, sorry, mon fek tune in, mon remarke ki ou fek tune in, me selman mon kestyon i enportan." I dir, konversasyon i tre enteresan, mersi si ou pe apresye nou konversasyon. I demande li ki dernyen zour ki i pou kapab travel lo sa paspor, lo sa existing paspor ki avek li la. Mersi bokou. I pou tou depan tematik sa pei kot i pe ale. Parey Sesel, nou tematik nou, i dir pour dir tou dimoun ki antre Sesel, i bezwen en paspor ki valid pour sa dirasyon son sezour Sesel. Nou pa mete sa, nou pa enpoze sa 6 mwan nou Sesel nou, en. Me lezot pei i enpoz sa 6 mwan validite ki ou paspor i bezwen annan. Savedir, pour laplipar pei ki ou pou vwayaze, ou pou bezwen annan sa 6 mwan validite ki garanti pour dir ou pou kapab retourn dan ou pei apre ki ou sezour in fini. Avek sa paspor. Petet ma zis demann en lot kestyon, letan nou'n koz expire 2027, i dernyen lannen ki nou pou travay avek, ki Lofis Imigrasyon pou travay avek the existing passport, me selman pour en dimoun, petet son paspor pe expire, dizon, lannen prosenn, i anvi vin fer son paspor biometrik. Eski bezwen esper sa expiry date oubyen bezwen fer, i a kapab vini? Non, Carol, okontrer, nou, nou pe ankouraz dimoun pour fer zot paspor vin en dokiman ki pli enportan pour zot ler zot pe vwayaze. Savedir, premye keksoz ki ou fer, si ou anvi, ou annan lentansyon vwayaze, ou bezwen verifye ou paspor. Gete validite ou paspor. Akoz sa ki pa la ou pou vwayaze in the first place. Avan ou al aste ou tiket, ou al fer ou booking, what not la, get ou paspor. E le pli boner posib, ou kapab vin kot imigrasyon, Vini. Vini. Pa bezwen esper li, menm si due 2025, pa esper li 2025. Pa esper dernyen moman ki ou pe vwayaze, la ou vin konmsi anba en presyon pour taye pour vin fer paspor kot imigrasyon. Vin pli boner posib ki ou konnen ou pou vwayaze, vin fer ou paspor. E pour ou ki'n dir nou, i annan, mon mazinen ou fek zwenn nou osi, bonzour si ou fek zwenn nou, in dir i annan rimer ki i annan serten pei pa pe aksepte sa paspor, vye paspor, menm si i valid, e i pe demann klarifikasyon. Kekfwa ou fek zwenn nou akoz Madanm Dufresne ti'n eksplike, me zis pour tyen laliny lo la, zis pour asir li, akoz li fek zwenn nou, mon mazinen. Non, napa okenn pei ki pe refiz sa vye paspor, akoz sa vye paspor i ankor still en paspor ki pe ganny servi. So, eski, akoz nou'n fer sorti osi dan nou bann not verbal ki nou'n anvoye partou aletranze, pour dir sa paspor, sa enn vye paspor, i ankor reste en dokiman vwayaz Sesel. Ki valid osi. Ki valid. E sa lentrodiksyon sa biometric passport, i napa nanryen pour fer avek lotantisite sa vye paspor. I ankor still valid, i ankor still kapab servi tan ki ou paspor i valid. Sel problenm se ki si in expire ki problenm. Wi, wi. Petet fodre i valid pour ou kapab vwayaze. Pour ou kapab vwayaze. Wi. Selman la bomaten, si ou ouver en pti kou, get en kou expiring date ki mannyer i ete, si in nearer to the time la, plito ou ale, ou al fer ou paspor biometrik pour evit okenn evantyalite oubyen konplikasyon ki ou a kapab gannyen pli tar. Making life easier for travelers, parey imigrasyon in dir, e sa ou kapab konvenki, ou kapab dir tou dimoun pour dir, wi, avek sa paspor, pour napa konplikasyon. Napa konplikasyon pour vwayaze. Non, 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 non. Nepli annan konplikasyon pour vwayaze, keksoz i fasil, e sa paspor pour menm, pour lefitir, i pou kapab allow limigrasyon pour entrodwir lezot fasilite pour nou Seselwa. Why not? Kekfwa dan 2024, mon pa konnen, 2025, nou entrodwir e-gate. Tousala. Pour nou Seselwa, ou vin lo airport, akoz ou bezwen queue up pour fer tousala. Pour fer tou sa bann prosedir, pour ganny stanpe, what not, ou en Seselwa pour antre dan ou pei, akfer ou bezwen ganny en stamp pour antre dan ou prop pei? As long ki ou annan en paspor Sesel, byensir, en, ou pas dan en koulwar ki zis ou montre ou paspor, ou paspor i ganny scan, laport i ouver, ou antre. Ou ale. Ou tann bip! Go ahead. Vwala, Lofis Imigrasyon thinking ahead pour the next few more years ki vini, annan keksoz ki sa lofis pe fer, vwala, kot nou'n ganny entrodwir premyerman avek paspor biometrik, apre microchip ladan, e byento, apre i annan keksoz ki nou pa pe vwar, nou, zot ki vwar. Me avek letan, i annan diferan keksoz ankor ki zot pou entrodwir. Alors, parey nou dir, zis stay tuned, zis verifye tou keksoz, e fer sir ki ou paspor i an bonn sante. Ler mon dir an bonn sante, sa i vedir pa pe expire, si i pe expire, zis sot kot bann la, ou ava al fer ou nouvo paspor, e silvouple, gard li byen, i pour 10 an sa. Gard li byen menm, e fer sir personn pa vole kanmenm. Zot pa kapab al fer ou figir, al fer ou forge ou sinyatir, selman gard li byen, akoz i pour 10 an, pa kapab ganny, konmans ganny ti zorey, konmans ganny larouy, konmans ganny keksoz, 10 an bezwen. Eski, ki fer mon demann sa kestyon, 10 an, pa pou ganny okenn fungus nanryen avek li, en? Non, Carol, ou pa pou le krwar sa kantite tes ki sa paspor Sesel in pas ladan, avan ki nou kapab entrodwir li, in pas tou sa tes. In ganny mete dan washing machine, lave, in ganny mete dan lafreser, in ganny mete dan lasaler, tou sa, i bezwen run tou sa tes avan ler finalman i ganny aprouve konman sa dokiman pour nou kapab servi. Sa supplier in bezwen fer li fer tou sa tes. En pe travay, sa vedir sa. Bann tes ISO, en, pour bezwen fer sir pour dir son dirabilite. Sa paspor. Pour sa 10 an, i tenir pour sa 10 an. Kapab tenir, i pou tenir sa 10 an, wi. Vwala, paspor biometrik ki'n fini entrodwir isi Sesel, i annan ki'n fini ganny pour li. Alors, osi, zis sote ou ava al pran pour ou, Miss Erica Dufresne, ti en plezir, Chief Immigration Officer kot Biro Limigrasyon, bokou mersi pour sote la bomaten pour vin donn en bon pe lenformasyon. Mon dir, valiz in vin avek, in fini met tou sa papye ater, e pour ki ti annan dout lo sa enn paspor biometrik, vwala kot tou lenformasyon in ganny mete la ater. E mersi pour ou ki'n partisipe, tou bann kestyon, Madanm Dufresne in fini reponn tou zot bann kestyon. Alors, napa dout, zis sote al fer ou paspor, parey in dir, by 2027 selman pou napa ankor sa paspor ki nou pe servi la an se moman an sirkilasyon, alors debrouye boner pour evit okenn evantyalite. Ti en plezir. E ti en plezir osi pour mwan, Carol. Mersi, mersi pour envit mwan pour donn plis lenformasyon lo paspor biometrik. Bon, mersi bokou. Nou konnen travay la kot zot, mon pou gard ou pli lontan ki sa ankor. Selman, pas en bonn zournen osi. Mersi, mon konnen mon pa pou zwenn ou ziska lannen prosenn. Merry Christmas. Merry Christmas osi. Mersi bokou. E parey mon dir, pas en bonn zournen. Mersi, ou osi parey. Mersi.